Tū tapa, tū tapa, tū tapa mai ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa tiketike, ko te kawa i tākia mai i a Ranginui e tū iho nei, i a Papatūānuku e takoto ake. Tuia te mauri tū, te mauri rongo, te mauri tapu, tuia te here tangata e pai nei a Tihei wa mauri ora. Tuatahi, me tukuna atu au i aku reo hakamoemiti ki tō tātou nei runga rawa. Koia te arepā me te omekā o ngā mea katoa, nā reira he tika me whai korōria ki tōna ingoa tapu. Huakina, huakina, huakina te tatau o tō whare kōrero kia rongonatia whānuitia i te reo o Rāhiri, te reo motuhake, ko to tātou reo rangatira, ā, ko te reo Māori. Nō reira e te whare hakaruru hou, nei te tini ngerongero ka haka kotahi ai tātou ki raro i ōu tawharautanga tēnā koe. Haehae ana te ngākau o te hunga ora ki a rātou kua ngaro atu i te tirohanga kanohi. Nō reira e ngā hui ā-kaimanawa o tua o pae, maumahara hoki atu rā koutou ki te rerenga wairua, ki te okiokinga o ōku mātua tūpuna kua riro atu ki te pō. Nō reira e ngā mate o te tau, o te marama, o te wiki, o te rā, moe mai rā, moe mai rā, e au ai o koutou moe. Rātou ki a rātou, tātou ki a tātou, ngā waihotanga o rātou mā, mauri ora ki a tātou katoa. Tukuna mai ngā whetū o Matariki ki runga i a tātou, kia wānanga, kia wetewete i te tāhuhu o taku kaupapa kōrero i te rangi nei. Nō reira e aku iti, e aku rahi, rau rangatira mā, tūwhera mai te tatau o ōu taringa, tō ngākau mō tōku kaupapa kōrero. Nōku tōku reo, nāu tāu. Ko te reo Māori tōku reo motuhake, hakahirahira, ātaahua, ā, rangatira. He aha tōu reo? Anei ētahi hītoringa hou e pakau ana ki taku reo. I te 14 ka ū te haka pono e, e, i, ki runga i ō ihi. Ka tū te matenga e, e, i, Ko te kupu tēnei, kei te rangi te Atua ai. Ko te tikanga o te waiata rā, he tohu haka maumaharatanga ki to tātou nei Atua. He tuhinga tērā ki roto i te Paipera Tapu, ā, e hakamanawa ana i ngā Karaitianatanga o te wā nei. Te tūhonotanga o te iwi Māori rātou ko tātou ko tauiwi mā. I tū i raro i te whakapono he atua kē i te rangi. Nā runga i te whakapono rite o tā mātou ko ngāi tauiwi mā. I te tau 1801 ngahuru mā ono, i hakatū tētahi kura mihingare ki te hakaako i ngā tangata Māori i te reo kōkohu. I hou mai te whakaaro a ngā Māori he uaua ki te ako i te reo tētahi reo hou nā runga i tērā i hakakati tō rātou hokinga atu ki te kura mihingare. Nā te kore hokinga atu o rātou ki reira, i hakakore ai te kura katoa. I ēnei rā tonu, kei te poupou haere tō tātou nei reo. He aha tērā? Ki ahau anō, me whakamana, me whakapiki tō tātou nei reo, hei mate, hei moa nei. Ka tū au ki tōku whare tūpuna, ki raro i te mahau o tōku whare, ā, ko Matawaia. Ka tū ahau ki runga i te mana o tōku ake tūpuna, ā, ko Nukutawhiti. Ka whakaaro ahau, ia rā, ia rā, he aha te take kei te pou haere tō tātou nei reo? I ngā rā o nehe, I tāhae whenua a ngā Ngāi Tauiwi mā. Ki ahau hoki, me whakakore ai te poupou haere o tō tātou nei reo. Ka kī ahau anō, nōku tōku reo, nāu tāu. Ko te tikanga, me whakamana, me whakapiki ake i tō tātou nei reo, kia kore e ngaro. I te wā i te kuraina ahau ki te taha o ōku kuia, ōku kaumātua, i whāki mai rātou ki ahau i ngā wā o nehe i, i hau mai te patu tamariki. Ka wēpua rātou i, a, i tō tātou ake tangata nā te kōrero i te reo Māori ki ngā kura. Ki ōku nei whakaaro, he hē tērā. Tino hē rawa atu. I te wā i te tupu ake ahau, i haere ahau ki te kura kaupapa Māori, ā, i hakawhiti ahau ki te kura auraki. Tino, tino āwangawanga taku ako ki reira. Nā te kore mōhio ahau i te reo Pākehā, pēhea te tuhi, pēhea te kōrero, Nōku tōku reo, nāu tāu. Ko te reo Māori tōku reo motuhake, hakahirahira. Ka tū au hei rangatira mō tōku ake reo. Ka tū hou hei pounamu, ka tū hou hei pai ake toku noho. Nōku tōku reo, nāu tāu, ka ora ai te iwi. Tēnā koutou.